tinkoiroka ekiagera nimanyete na Yesu motoria numurai saita to mwana no mweko mjeni esa ya lene hata ni sawa mtongi urenese elia ekuwa maidina mwaka tatu maunarare igara sasa ya moja kimtongi urenese akara kwa ile mwa yo ikoya kwa maidina tatu mtongi urenese watu tigera mara tatu mtongi urenese nara tatu ni saita wa chiriga asoko usimwaja litawenda kumungata ni saita wa tebenga kwa base diro bana ni ndio nasa diro wali tuya ero no to tuwe no nyorese kabende reventangani au munyakero wa mutangani tato mutongo nyorese munga no yo aire tato kwa aire tato mutongo nyorese chimeme chito ne chintambe kintato mutongo nyorese kwa kila sori nayo soimi yetu na wetu wa barata na sai alimwanje mwaka na yuko kanisa wasema kwenda na noto kwenda na taparana kwa seria de solutori. Amen. Yamono wa enyasaye aseviegwa yonsipi okana amaguru ngete vitunwa na magoko amaiso akorora someringana indimanye omonwa impane amaya inkobake ayomonene uyanya sae ningotoge kande moyo uyanya sae ningotoge kande moyo uyanya sae ningotoge kande moyo manya bantu na bakira umonene ncheni kobake manya bantu na bakira ncheni kobake uyawa onobonene nyasaye tata ncheni manyete owanchani omusalaba ukanga obodima na bakira omonene ncheni kobake na bakira omonene ncheni
y'omusaraba ukanga ubuzima era bakira umunene nje ninkubake era bakira umunene nje ninkubake Yamoro wa Nyasaye asobanjani na ubamito wangere omurembe noboremu ingubake nasabire obakune chinkoro chango bakomane bakame korwa ase bibe bache amo ukubake ya Nyasaye ningotoge kande moyo ya Nyasaye ningotoge kande moyo ya Nyasaye ningotoge kande moyo kanya bantu nabakira umunene nje ninkubake kanya bantu nabakira obanchani omusaraba ukanga ubuzima era bakira umunene nje ninkubake era bakira umunene nje ninkubake kanya bantu nabakira umunene nje ninkubake kanya bantu nabakira umunene nje ninkubake uyawo nobonene Nyasaye tata nje nimanete obanchani omusaraba ukanga ubuzima era bakira umunene nje ninkubake era bakira umunene nje ninkubake Yamoro wa Nyasaye asobotongi ogokumya omubaso ogobara sabanya bibe na ubaten bisi chavya somoria chinyoni chavuga kogotogia amare chingena ngeri ya orokya o monene kwao ya Nyasaye ningotoge kande moyo ya Nyasaye ningotoge kande moyo ya Nyasaye ningotoge kande moyo kanya bantu nabakira umunene nje ninkubake kanya bantu nabakira umunene nje ninkubake
musaraba ukanga obudima bakira umunene ncheni nkobake bakira umunene ncheni nkobake. Mojoria makweli tayo mechando teyo nogoti moka na totinyi wa maligana Yesu tomenye no moko botambe. Aso mojoria makweli tayo mechando teyo nogoti moka na totinyi wa maligana Yesu tomenye no kobotambe. Rogendo rwanero koera monene one nangaliganye asinga yane aya igoro ingere chete kondoseria. Rogendo rwanero koera monene one nangaliganye asinga yane aya ingere chete kondoseria. Asomo joria makweli tayo mechando teyo nogoti moka na totini wa maligana Yesu tomenye no mogoko botambe. Asomo joria makweli tayo mechando teyo nogoti moka totini wa maligana Yesu tomenye no mogoko botambe. Bankiniri bako chikoika katika vile ya mwaka 83 bakandusika bakagenda bakanga eke barua mao minto na yatu amenyete nyumba Kisumu amo nolino minto bagateba nchyo berega okonye mamo mino ngo ikariri turabe toko mokonya bagankorera yare nga manene gekoro tonkobeka anga nkobeka no eterete se minto ga ayena bakke varengenche kabire bagakore kinde bono ngasukia abana na tigeretu abara baketa atagakogenda bagaikana baru babeira abantu bono iga igo twarure na choni asa tambe baka twaikireke gwange keiga. So nari gusaba abaminto abaibuga abaiguba abana ba choni abaiseke kero kende mbaro baka bachokoro bataramanya nche mbamanyeti ninche ngo momanye nga inche choni oliorarete ninche mumuromo abo monene ninde tayare kuringu buno moneke uramborie gento nkoiraneri ochiche ngoraigo kwa utulivu na bongo koiraneri ngotebi nga yaye yere iga choni ominto na akoreteke barua nkairana agakora akairana ka ngatebi choni ominto bono mai kanisa tokomenya igo choni konye nkomoto goikaransa maiso konyora taramoera nyone rese ntubwate nkoma tuare gochangia. So twarure no mwana oyo minta sa tambe lakini nabere buya mu manyenga Nyasaye igagende techoni arangere tibukare meyege sasimi. Minto twakira musangire kanocho mantara kwana kende tokumbenge byoge tobori tata
omuyo motongi tato tuligoro twira ni dia sore ngambu yamono na ndem yamana igwa takorere tato tuligoro munyamabira mange yo minto choni radi tato tuligoro rocha matuko abeire tato turugo kwense tato motongi buyamono na ndem yamono etere kerengo tato tuligoro chikire koraro karkwara ari tato turu no kwaringe tato motongi ono musangire kanu mugima tu askiriwo cha sore tata aje vie koruo batore una choni aringo batore tato tuligoro nyamabira mange kwekatu akorire bune bamiri tato motongi amakatu akubori yawe na regora kwa sore so wanjali kwa ona mabira Kristo motori ito amen ono aminto chon itimanye tinga kero muntu ga utwara utongo bwayo na tongetu chon yowere kanisa kuru okina kwaye kanisa ine roja data kuruke birichi obeiro choni no yominto anka intu tora wanta bamo ono chona ari kwera ni desa wana ba choni mbuyamono na ndebiyamono abana ba choni banderiro mugakoyo kuru muminare ararete ekiakara baswati baye abairi aba yonkoira ni ngambiyamono ono mwatigaire abana aba basomo kambaro ena como kembaro nantwe abantoro enkeriye bebuna choni ayigwatite choni yarenge choni morocha goyo nyorire ama kwende yayeye choni no mugishangi otwakina como otwachima gutaka mutukamo ntara rumata no wone ngikaje setinga yali ana bakona kubona uyu mugishangi yali yakomboleri yali koli ayikonyore naikonyore namatebia yantara ikesange twakwanani ona otware ko kana ngenkeri iteria bana bali mwatigairo etwaro omurembe buna konyero omurembe nambi yamono limaitenga bangana nditayo ekora kurumo abana bandi mbali bawocha banyoriro mwibuli osirire bamenya kwareta buna bono bati omwibuli ondorego enkobera ningambi yamono mare diro mwaka pakenga ke abana baye omuntu gasetirie gisambo mo keroranganda isigo igona inwe irali bagali yacho ni moche nyomba yo monene chikanisa chite chito itana ine chole ye mogendo tuli bote bingane yengiya twensinya sai togusaba chagua mocha uende waabudu na wengine ekina kyo mwando mabatigeire Somo kembara nata nara kirane nara mara kinara nonyomba kumoko nyara sukibuchese bale abana abange bara bande bakale siko sinyo nara uyugocha kumubwato bokomu baikanye egera batenga ngakimoko gendera mu uchaya kera bana bale romu gochi mwe tukutana ngabona tuwatigere aya bantu bino kwara warro irama abokomu inarro byo bana so ontekero ngakero pole yora ire yuri kondo kwana mutiwana ndiri konda boto yunga kwana yaone takiri dimetio yora nsero bosie na korero ngori joni otu anchaine buna mumuromi to lakini no mwana one eke ombenkere tore omaonere eche amani dumajuma doja kokora tonyane ando yonde ongo mau enka yo mau yasao yo togo sabore igoroga ebe buna yarenge Samuel Vito Nsinyo Vita gore ara lakini wana chekania kwarora abana bangambi yabari omao otimokire naende emechando amakweli no arenge igo tojoke
tonjoke nechinkoro chiaito chionsi tomanye ng'antu naba Nyasaye na torara Jesu wagocha atobokie atoire katochigotimoka buyamona senkeria Nyasaye itorambura okoboko kwao tikore masege sieri gya John noyo John irari kogora erese nikere kwot Nyasaye tigaba seseni arenda abana baye arende chiama chiaye buyamona sonsi brothers wamwa bonspi mchua mwezi chuosi ya mwezi pi morolekana ni muyigo yana basiende mwakwe bicha egere tojikuna kunyoranga na omwarenga abantu baminto bonspi nindoche akwa na aga nkemo muromo abo mao mala kiongwa enkorokwa inche enkorokwa elicha oyo mwabo mao ota tukwa ni ntekemo ikiagera ni maitenga abamurabo banene mbayo chakonga ibaga keroro moko tugutusiko kuna ngoteba iga abantu baminto twasiriri umusacha urenge umwana ominto monene gwekenyoreke nero urenge umurai nero urenge ogutworokereria nero urenge omosemi oito lakini okorereki kimanye tinga ito goja gochia gongo saba baminto mutusabere namba ibere abana bo mau ominto mobamu mworokererani mucha gutubika tuja kuchaka naende kugamba ibintu binde tutaenge kugamba urende sana elia gatatu abaiseke bomau murende abamura bamino mobasemye buya elia kane Nyasaye uri iguru namanyete ubugimo bwaito amarwira abira makomu turende pero tokogende kiagera twesingo genda turi omochibu omwoyo onyorire obokongu amatuka amange twakaransire esaya amatuka amange twarerire twitiri bibe kitu kabwate tokoreki tuitie lakini rende ngongo basabira abantu baminto mwacha mwirere buya nchego nkoro kwericha omokogoti mwawo mo nche Samuel Kerandi yo mwawo mo ito sinya yo mwawo mo amunga chomo yo mwawo mo naftali bonyinyo yo mwawo mo ya mitonchiri ndugu ya mwawo mo abani siondigo yo mbenke yo mwawo mo William Flex na inche nguru kunathan oyo mwabo mau egento kia twanyorire problem estima yara akire gaba minto no mubwate sauti ninye gende tengangu kwana mo ari oyo minto chonyo mau naba kwani limwezi atiri ya Nyasaye wakire buya ukono robo nene ando bokongo banene mono watu nyorire igereria ninga kenke muiso ndi twalenga emuje no twalenga yaro na no tolega na kintu kwari kintu uranya gukwana jenale gusaba abantu barakwanira batata bakwanira abantu bakwanira jege tunale kwatira bankelinga ali bakwana tuliko nyamenta ukunyari tutigero munene Nyasaye akoru wanje kwaye kwatika nabuna okora Nyasaye tabwa timangosa ntekurusumba kwa
Iyo tujuka njeri nga buchama sabo. Tukiri abana ba minto, abana baito na bachokoro. Dia mono sana so wategala. Mau abakwa ni mwezi mbiyamore. Njama yeza nguru kwa maraki umanyi usetegi. Dito nonza mwaka chonyo mao nero tukinya. Abana amura kagabuna tatu kineti. Zano tuamenya tutaragenda kuja mate. Iyo chonyo mao nero tukinya baba bantaba nene wona. Iyo ndona tebe. Sabera familia ya umwaka chonyo mao numwaka tatamoke umwoyo inichumura azo kumusiria oyo mwabo o chonyo mao eko garakaro umuntu ararire amangana gago amagombo gako bamange muno bono nabo bare kwato bokungo bonene ujya masabo yasaye abaho boremu yendo kende natebe abantu baminto muro cya tukune wese menu gaiga tari wonja goito gotore tereire okirende ese kare kwengera untomanyiti igo cya kereta gitegocha basubati bamwabo kumabo mwensi pi nchigo sia mwa kwebicha manene umweno yo minto garenge mu muro mitara kininta to kabero kule gato eta maskani titanga ni choni yo minto orali lakini kinga kie chitaga ne yara rekurwa so wezwe lakini nyasa ina mwanchite mono orali wa mono abana bachoni mtena baide ni nimbi yamono na ba minto Samueli na bande abo bita batigaire nyasa tigaba bolemu atogwa to konegwa kane kiagera choni konya yange mna tata onorali titangani nyasa orata lemi abai baito bonzi pibachire nke moto saberani abana bamto babere bakorara kono nakiro muntu nawatenga kiyae mwana mutaike testeni aya karara nduwa tikende tora kwana so buzwenze na asa biro kwa rusata akonye family wa munkangi yabere to gojaga chingaki dero to kuboli ngai mogo twa sinya to go chinaende tekiagara makoli abuchirega bunkangi na anda bana ba mintu mwensi pi amunkangi moleme yeso nato manyete to bwene mambia yamu umwana ndo choni ma tukagenda baise kapi tukatika choni uminta akabokorenda mama chinga kichindambe na ndi tukaitaneka nga choni umtenere moise ko mindo gyotigalete choni uminta rengo muyamono yasa ito nero mumanyete chinga kyo chindwa meta nga choni korarare kiagera abaigoli barari nero rengo muigoli okaberenka bana ba minto moto sabera ni kiagero korara ngoro hali sibosiboli ngoro kubona matimba abera nyale kane inwono twa mangana sarigerete roberera iniga mwensi muna nakwana lilia nchugocha ali bagana intenda lero mwana minto mutangi choni minto ndi otu wa musigete akara naru nyomba na ganda bwana akara na mama mu minto komaro terienda yera iwonare wote nangora kurugire mama kuno moiseke okalanga chingeni mama nyete mama minto kiaga ngekoriga de komaro terienda yerengia antebi mone no mino no araiga bakogo tinale ndete kogo kyo minto mwalimu ominya kore tekeriero wangina banene banje tekeri omoroseria choni ominto twamusiriri abana bachoni ominta bamura batigaramo nabaiseke kuna mwaibweri chominta teba mobamo gaki mobamo kutuguta morocha abana baminto paelire
bya twalelile baminto nona ase tokorwe togusinyugotebanga nande rero nseito togochia nage chango minto gachandegete Amerika kulira abana bamwe batigete bonsi piekera kogenda bono baelire ntobwati chinguru abana baminto ase mokogenda chikasi ni cha minto abana baminto bakora amasaba senkari umugaku muyo na mama munabaralete twalelire nona ase chinga chetu tokwende tokonyegari wa maene twaelire tosabere kakyonda sabe ondekero kene na bara sabe buya egere tutige ebirero byabe irasenkeye mono kakitiganya sa tokonye yagera nyasa nero moremi atolemye kero tokwena na alisio minta senka cheto twatuwe tochi wiki ibere nabana minto balito wotigaliga bito minto le masamweli le mongwe bana minto wanzelicha anata ni minto twarelire mono abana baba mwesi family yo yeito yansi twarelire sekene nonya sa ororire twarelire akigeso tiga tokongi tobere chikanisa chiria baibori baito bato tigera tobero rende kuturana kogenda togenda toganyete Yesu twangami bibyeto nonya nundo kogecho umuntu amatukaeri nonya nundo kona gukore byago kora amatukaeri tamago cyase Yesu kende nkeyo bona tinga kechine cyo moelio pia mono asokongari bagana chenalele irumwana mintu gakimbia mono erietariane gonkoro kuchemima wanegereriga na kurumate ni chomo wenyombe nene tonyo minto garenge buna tata tene bwanerega yakebuba nari gutegera ya tonyo mto narari etinga twagamba ne no boro bwenge nkoro yane ne bubwabweni bono gakimuto gotenyo tonyo mto teyo gari tene nyombenge nkina gote abana ba tonyo minto Biblia kayo tebyalia Revelation 21 inye amaliga ya ndotinyiwe okwe munge kobo omuchando tokobo chemu mintas na tuaroseri wagiya ase tutachi gotigana asitanya kora amaliga ya mna bana bamitoga koreraiga ndega kikene ngenda atebe njenje mano mwana otegisi abana baminta abande bage simba abande barwaye muroche korone muroche marwaye abantu bagwate magoroteyo abande banyambanya ati we kagaki nabatebiri gase kwani apa family etonga gaki baba ire ngoro no embali amona indo besike baminto iga baminto gaki asenke monkangi tatanya sato koni to gende kubwatirana no ekenga kime chando muneye abana baminto yone kora so mwa minto chon yorenge sira asenke kakite tore mereri ono keninge turatebe omone na tuntu benke engima na mongangi na abande bonse wetera seta Yesu Kristo motondito njenje mima bwone nke umbu biya mona so ontegera abana weru wetena na bakwani biya mole oyo Teresa oyo otegisinde yo mwaberi mwabonate nje kinare goteba Revelation usoko mando ko 14 chagere ngo 12 gotenga eri unkaigwe iriogi ikurwa sekero cyo bane goteba mbare negesyo ababo kurubono tiga batumo ko kurwa semirimo yabo ikiagero gokoro kwemiro yani okubotonya yasaba sin kikoraona uyo minto tibagende Chwango bosia chikasa ni kabisa moja murarera mugakuyo indo cha bana abanya kichangu minto mwensi nini mugane ilia abarocho yo gocha inchuba liba mwabo inchuba liba timu iyo mubwati ate tu ye pole asuwesera ko mwana minto mau twese to kwana iga umano mugako minto ringo miya umano minto bwengenjo mau late into enganere wansa moinaria umano minto Samuel tukambo sobugare eka tukono mau sirire invite to ichande twins nago sawaiga abana ba minto mwensi abana bo mau minto watandege ndekia tuwane abaturi mo tutekorana matuka tubwatega onaiga naga bateba kabere Samuel abana minto goza bali kwa nyoru basinini mobaji baga bali bawika inje Daniel
ubumonde ulya nyalya umalo mwabo pesi olenge bia muno silibaga bia muno silibaga nchasa marieta mako mumanyo mao kuruiriani kasini yomao Japsa marieta ngoro kwa Ines umao ne kasini yani abana ba mintongo bataimoreme asengenje noro chama kwiri ayi muna toetana ni kulenda asengenje toratwara osemeria ntutse gatorike burutu boigoro asengenje nse tomete tariyeke biyamon ense na bako ni twensi pimbi atole njayongo kwana nguru ku choice mama gakuru kusta gisale mongi no igaro yo mwabo persi anyuri nero mokepi saba mwabo na nero tigane tubika bano lenda to kende nge yotora tebe kenene nge to gatabana kitwale kumanya ngoma uminte karara litani garara ta somane twese piwa twale watara kwa moke kiara chinga kiwuchira ikene ndu yaligani kana kumbena no muchiru takabwati amakwe ano baminto barerire ngabantu benkeye bayerire nyasa uri obwate merobeli emiye buna to mageta byatere maya nyasa na bwate kera ringana ekere turiko gakoraki kegokoreka bano watwale kolera so gosemelina ki chinga kichio moelio onye to kuyarigania no mao mintonye buyariganeti twesto mirane tokana ko kaso muchiru takabwati emechanga mano minto temorerire yani toka nanje na kunika mao minto na morote kanantu mano minto koro umone na asira no mano minto ndo koro kuchuma bonse ga babwataniri bali batata banene bone kerago kwana na insega ndatingo musubati na chimo mitaga ntebyo musubati nensi unonso mu mintara ari mwana yo mitaga koro kwanzo muninte na harari nada mano chuma kara maorene na roti etene ro kalireki ero tumokere bono yeso kabwate mirubiri miya singa kintiro to ache kotini wa mariga bana ba minto yo minto Samuel na Peter jango to tigaro manene ekiaga na rebe kora turane le segi ya makweli ntumanya bantu to konyara tore kumanya nganta nyole ntere gutanga makweli amaene wekere no tore ukaniri nda bandu baragende ono tore gusaba manna tore mi asawansi abana bumwana muntu batiga irenge ta gati mota merenya sai utamero ni kubera sinya sai na rebe kora bongwase na marro muri manororo ibitunungo sukavile kero yesa zo ire tinkoro cheito na bako nanda bagitere na ndimo menyo bogi mobia eka mura mwitigere ntana rai na wata abana beruti ya igoro na bakwani mbia mole nonye tora soboko mbia mono sana nja marieta ane Josephine oswonya sana kormo kwero oyo bonariri umao no mwana uminto omwororo umukanyeku utari na mangana tariko gwetani yako gukwani nandi yako ko bosemurubia ono njega kya bana ba minto Samuel na Peter ege ntonda abatebi rema ekero mware mire molemi abana ba bomao na ndi mo abana bomao mo basobwamo moteberanya asobwororo na ntuma etenga ringana rya Nyasaye igori gotatebinga omanene ekero arairane nati nyikera ririga kurwase amaisa ito na ende ekere ekyo borombo kobo na makweli no kweumya nigera abe no mogoko manene na kogoka na guchenga igo ekero chinga kiechi abana ba mtumu bwato bukendu abana buma omuro bukendu twege niye Nyasaye tatu ro maremia na ndo yole manyara na abaremie na ndi na abaye chinguru nabaye chinguru ko bwantu mwanya bantu bona tigato sabe omachenu omotongi tata Nyasaye yoli goromono twera neri mbiyama nani mbiyama na asenge njogore ndwa waturenje kurwana wito kure mambi yarenge ntambe manene safari yo mto mao kurumocheri weka ikirega iga mbiyama no manene kyara waturenje kurwa singa chito abana ba asinse manye chense bali nebyuma birasine mwanya bantu abandi batadire namaguru omane mbiyama na asobore ndiyo nane mbiyama no gendera goturenda umuroberio yoere asobotoire n'ubwororo tata Nyasaye abana ba barwichingongo ngechense ekero bakwire no cyasinga cyawo omane no tiche bitongo ne bitogomera
oba ikibiya obarae asenginjo yobuya bwao n'obwanchani bwao tata nyasaye bona enkeri y'omwaka onyeremie oremie abana baye oremie abamwabo na intu twese twachire otoremie eri tata tutwara okwegena ng'omonene twensi ntorare asenginjo tore mwanya bantu ibekerere ebireo nakia kogera twaboa twarire kero yo mtarura segati yeito omanano nyandito kumenya ngakera yo manarare nindare no yo mtanarare kango nkore matore asengenjo mu bisaitanya ara sense agoto obwoba tobwa twaswa kulira lakini tuegeni no manene kere tore etiga sama gurao no tobore mu bwa bwabene ane no toremie kurbono wikakwerani uburuti bwa eri akabiri omane mie mna sai twagusabire tuegeni ngano mutangani umurai wikatwakurire wetera siri tarigi yari Yesu Kristo yoro mutoya amen mbiyamo museni chinyamba chabo chenu mchwango busio siku yake Bwana atayamesa mauti, atayafuta machozi katika nyuso za wote, akitupongeza na kutufariji, tutashangilia na kufurahia tukiwaona wenzetu. Na siku yaja, siku yake Bwana atayamesa mauti, atayafuta machozi katika nyuso za wote, akitupongeza na kutufariji, tutashangilia na kufurahia tukiwaona wenzetu. Walio hai wajua ya kwamba, walio hai wajua ya kwamba siku moja watakufa, lakini waliolala hawajui lolote hadi Yesu arudipo, hawajui lolote hadi Yesu arudipo. Walio hai wajua ya kwamba, walio hai wajua ya kwamba siku moja watakufa, lakini waliolala hawajui lolote hadi Yesu arudipo, hawajui lolote hadi Yesu arudipo. Na siku yaja, siku yake Bwana atayamesa mauti, atayafuta machozi katika nyuso za wote, akitupongeza na kutufariji, tutashangilia na kufurahia tukiwaona wenzetu. Na siku yaja, siku yake Bwana atayamesa mauti, atayafuta machozi katika nyuso za wote, akitupongeza na
tukiwaona wenzetu. Mkono wako lolote lolote uwezalo, mkono wako lolote uwezalo, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa kuzimu uendako, hautatenda lolote hadi Yesu arudi. Hautatenda lolote hadi Yesu arudipo. Mkono wako lolote lolote uwezalo, mkono wako lolote uwezalo, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa kuzimu uendako, hautatenda lolote hadi Yesu arudipo. Hautatenda lolote hadi Yesu arudipo. Na siku jaja, siku yake Bwana atayameza mauti, atayafuta machozi katika nyuso za wote, akitupongeza na kutufariji, tutashangilia na kufurahia tukiwaona wenzetu. Na siku yaja, siku yake Bwana atayameza mauti, atayafuta machozi katika nyuso za wote, akitupongeza na kutufariji, tutashangilia na kufurahia tukiwaona wenzetu. Machikochi. Aba bateneine bosi bwino na abana bomongi na sarange nayo mwabo mongi na Paris osire nero kur Paris nyuma wana chone mnago sira chone mo muro minto tia kiro montawa te tu pole ai karanze sema tu pole abakwani mwenzi mbia mule ateba pole sana kwenye nyolse. Abana ba minto nabakwanira imbia mule mwezi na turasama be wona butubwata gukumia ekiaro yo nere konye tubwate staringi wono ikire kogenda egento togokora toremererie injenereni echemba ngare injeno muro usarange muro sarange nabakwani minto bia mule arure ngora yane buchase chikashini cyane abamate cyo niko yenero bojanga lyo torara anekero baba arwarite baba ari gocha batorara baba agacha tunyura chusiga ndo abota matanga ndi antiete yasira no barengeka. Kwa hivyo tumesema pole sana na bikira nyigikekero kulendera mereli ase Yesu na wakwani asitali omane bwa kirobya pole ga kishindi kuchana singenzo kwa ragwachoni lakini asense yensengi yaturasembere turamenye tutabwatiye mesando muneye nuko mwancho muneye Yesu egere kratura ikense linya tokorra makweli oturamenya buna abana abamo tuanchaine na ntoko musiramu asengenzo yabona mu choni arari abana baye necyango chimwadi mwatigara chonspi mubaikange mubaindi courage enu abana mwegwere cyango cheno nabo batigaire bono bangaiso amasikani alika moko meno atigaire bona samoka ino ko yachiga chika cyango cheno ne cyandi cheno baki asingenjo mukuri aya kero twens twanje naki ngaki yetonero kero mutako genda pia mono wana ntara mali bagwa no mana sende jitiganko anaiga ili tanko ko James kibagendi na watavinga mama no yo mwabo mungena Paris once barari sama kweli echintu kuchana chinyingi omwako yo yalire
miaka ya reve timete kingo atevi ekera wana choni ochire umumuro manana mungu tiyo mamo ndo bwa yera ali kisi university umumuro yo manana kujuma igarara mamo ndo le chache marani umumuro yo manana igarara nchera kino umumuro mintoma na kwete 1971 miaka ya reve nenuso umongino minto asire no mwebuli mwabona na asirete mutinya yo muboko hedire bon ne biro bioka akente ankwanega otera nkole kolyo abane mwarorire mu kusiyo ko nga fari k agotera ngensinera sota agotena hende akatole nse okogotankoro okorwara nkoro ogokunkoro ama kiregen tonke keben kira senseye lakini ensenero lya otebanga asna to kogenda tutagote tutatinde konda tutatigane osaba kwa den kolinche tindikurandia kiro yomo nacha enauli kwamba ense yastra tutagote tutatigane naende ntomera no atomenya nyasaye miaka yonse abo arma kuritayo lakini asa osagocho mwaka onya tolensa ntogo karansa twens nonya ndande banda bo bachire ona wo bugima kamba krembia bana sente mura chiro mo choper John abantu bachonye abandi ntirikomanya nasenge nyatomnya tare arenche ngomba samenyete kurende wana taye no de kankura chanda no mutwale nga wikeria egende kebno mu muro mento bana kwana bona abaisona babiri batigaira mwewane bole ntomolembe omochio wo moyo otenende obenom obene namoyendro obeno peace ngandogi hawa molembe mutukonsi era traba to gotarana sama skaina sabanja saba sedi mwespi entrone nga kiende tikaba non tikiro yo bentama ne na bakwa nimbu ya mole tinguma ya gose na ike ngurwa hari na ntuna basarange na kuminga bage sare ko nyamba ruro na minyo kage mba joini nkene nje kokwana kagara na nyoro wake poende tari mangi to kokwana moro wana na kolengera dia ngawa murawa minta bane basirire abugo minta galera na 1971 to baja moiso ndega momuro minto sirete omonene korunyubeli agabere ande ke liga na ndo yo juma ngalenga mmaito nya miaka na rali bozunga era osirete kwanya jone era otigarete na ene ro monene saba muraba gocha ona tima digo se otokabekire raini ona una enjenya gitari na gende clinic bono na ruira gocha iga na rangonya gitukari raini digangende nkwane se joni osirire na injire ndo bono moje mukwana nyengo ja kogenda lakini ende tingo sabangende na wama kwelia agochero omonto lito kokoria ike no koraki pakokwe kindu kuchana Samuel nendu asende alingensa pole ono ngorana ende no tu akorera matanga ene linsa muiso ndega kakipole ona wama kwelia ale ngende teitora atero tatikatoa te vapore ukanyereria ombiamo achona nchwango usia mwezi pi vai kuna ndo tatigara na ndo muigwa cha kondenga na ndinje nare ngororo nchwa mwezi usia tarenge seito sana na ndo no monya semi kutwarenge semi choni no monto mia sano monto muororo tigara rebia inta tu kwana magana mange kerno yeto tereno motua badi tuaru kurbuo tundo ntugada matanga mumuro mitona alairo to tinde kadmapiri egen to kende mo ismi ware jo tundo regoja iganyo rabagani yara bande tuatanga na koruka tuaranga tuatanga na koruka tuaro tigatonya goja anya kurumagega abagani bamuikera igono nabara beta ika lakini nende ngo tomari getoro kyaye wetirango Samuel
igo nkomotebia ndagotumire Samueli nayo rore asokerekesa gochia mbia mono seri bageri igangoro kweno otundo noko kwane nje muna godneda ngoteba abanene musike moto bari kere nyumba twakara bwangu sikamoto mama nyete muna ngokara dina tujakira iri dandina oyo chemi mande iri dandina oyo bwalisi iri tanda nyanjama oyo bokena asa marietang kirongo storm oyo masese Samarietang korokusenyo onya gitanga James wa Nyaboke Teresa oyo masese. Kwa majina ni Judy Nyaboke. Airi oyo bokena. Airi ni yo chemi. Caroline oyo bokena. Gladys oyo nyakichanga. Elizabeth oyo masese. To kora tikasen chance to Pole sana abana ayambo mame. Nje no voyo yo no mabotundo. Mwindi ngoro. Patebre pole. Endene na akwani rwasi. Oturama nini. Biamano ngukora tore tigenduwe kwa Simbiya mole. Mame ntwa mwanjite mono. Aneka twagakire ngawe kama mame twarakonyora utikate asenke yiga abande barenge isiko. Mame tabwate mangana mange mame atwanjite mono. Aintu gakitoka tawo mutu sabere. Gaki twaderire mono. Twajira mono. Gaki nyasa toigwe birero byeito. Mame aro tumukire. Tikase ni chiare mwate gara senke mwama mwatu manyaka to goja senke. Mwama na twachire nke mwama na abana babachire na baminto. Akimwa mogo to inyora. Moto tikaika kara to goja twasinda nyomba ketoko soha. Anke aro oralire no buja kara na arwale tenga ketokara na takoba. Lakini nyasa o makonyro wende paka wana titego sira wana taikechi wana arwale tego saigo na gosira. Umaenda to bata matanga ande nkanonye to lega iga. Umwana minto na asirete toja komweni Jumapili. Lakini bono to kubasabira ama kweli abira mange kama to kusabira na to manyi Nyasaye ningo kera Nyasaye na roto weto wo moyo. Anko ninu mwati garase nke abana ba minto bati garase nke ba choni. Taki mo babe kama mo be to wo to nyora moramo bija na into to eubija. Mo ba amo kabisa. Anke kina kinto na ko tigera. Biamano tigatong goto sabe kumamasio kata Nyasaye aya wataire kwanse ke ukewogima to ikirenga kimune na watu wate mechane menge iye torowe kaina sichinse jiga nenga kiyons royo mduma me sirire tato manne no ntege ne tenga abana tigama no vega tigati yao no va chinguru no banne no mwane no kurwade tenere to kumusabira mano ma chinguru erinda tene ni mwabo nabanda bande bamwabonse tata to kubasabira chinguru cyao kigera somo chibensi bomoyo nabandi bonse ne chiango ne gisogoro jito jiro kirje atigaire ito kubasabira kira ya omotata naintu no to chinguru ekwa nani to ate matoika senge naintu to ate bakongumro omumro mintaraire tata Nyasaye chinjira ne chiao chions no ko anga no ko wens no one no wa wens ekigions vi ko bangu na ko karerwa to ko gena ngai na go tera kere kemo na bian se vi o karekana chiango jite jadi gere Samuel na Peter to ko a chinguru data sumo chio ko ba wale mu no one na sawana wons ne nyama chions vajitenere erinde data monne karo wocha na wanya na riba umerane via wasemani via kerenga kions na mamora ali na abandi bonse bari baralisiko bonse barure umagombo boja senyombe muchiwe tonse do sabanga tata
no terae no terende no tuaro kere kemo e karo twa sabire ko tera chinguri chao no no wa me mani ke Kristo morito nabali abana bawo barayiga moji cyagusyo mwakwibice yemo muirane chinsa chitu migete kweli oh bia mono de wato konyira yo na wato konyira bwa Awasanda bairi umwako mwazire ureto umwako twafira maskansan utaba na muntu urengo moro natunyore yakiga munagiri kunyara nayo usira bono nabara bayapatema mwaro mwaka natogende yaki njake umusaba vera bana bayapatema maskani twende mwaka mabdagendre agende akitimbatia mangi mwako ma anakuwa biyamano na incha sa maria tangoro kwa dauti nyancha muhakambaka nje mbwate marem na bwate marem Josephine uyoralete onda tebenga pole sana asogo siria tato yoiga na kubwa mono ni garingo mosemione na inde kwanza nero nkongetie esemia ngete nero yagerete indibu nandeiga igo ndatebenga njetindiko tebanga ngamo bamo unango cha butambe omanyete ngamuramo onko banyora muramo omogo koreramo njenda abatebinga gendere boigo mogendere kubwatirana na indenda batata abatigara kubwamono bali nkonyora iga butambe bankarapisha buna tata olina nyora yani ba itinarenge koroga ngoyega nga bonsio barengere beyemo ekyagere ngenjo barenge ko welcome go yarenge ya maskani amanene mono sana tata ni garengo kwane genteka moiga iganje tamangana nyasaye na inde taliko kogamba atara etiali ngana lya nyasaye kubwa mono ndatebenga una bono ase egetabu kya ekinda tebenga egetabu kya kijisemi egetabu kijisemi tata okorara kwaye niga ibangete mapema ni getabu kya Abatesaloniki na ibali mwatigara tigata ko abuna abantu mutamanyiti nyasaye igo asenge njo data anjete gendogete hoika ntere egetere ke mokiraiga munya bere kyagera nasiririe umusani wogo kumia na kubwa mono nchonde metimono nintere getero kiraiga na sekero kekina kyo moelio nyasaye tontuguta ine onyabere maraika kabirieli kakobugya engoma nyasaye tontuguta ine onyabere omubaso nomotyenyi kobyarimire nyasaye tontuguta ine onyabere nabagima nabakure kobaorokire nyasaye tontuguta
miaka yose natotera haleluya. Ase gitabu iki asama mogotero ko gendo some Danieli 12 eyemo bakaisatu nego tebi mugano wa wegatereki biyamono asama lite ngol kuchari chongori yo nyauga enyo mete musiko batano kurugai ande tayo na kwane kera no no muse no tu arengena ngitari apura kino bona utonyo ri pora sawa ko yone ibu kuna batigere osea isano muda kere kebongo 20 osome asante igona rekogania administration bona mugambio ika egererende abana ba Nyasaye abakena banene abasani bo mogako ma eshuja oraire bakwani aseriete ria Yesu mbiyemore kara igatoka nerie enka ya maya ngasa abantu baye bagotachya bwana kogororoka nabo mugusia gateba abarai bari bebinyoro ngaimore mwache iga ekiagera ase abarai baria bagakorire merema manere na mugaka arengo murai bikenyore kegima ninjoria yareti geteke ngabwato burai wae nande akandenda ngarabu yatukaba manere ekerantigera ono na chaka mbagira rende ngatigara maate nga noyo minta kabaruguru igo mugaka na ngerogere tinga kinkoregas nero mbwatete birandi none kero mugambi tu mu assistant chief ako bekwegas na to mu welcome to come ase office yeito njengo tabo mugakora riro mugambi tigara ale biya naenda abana bae ni maetenga buna mwarenge morobeli na tato mino ntanya gocha kino roba kana buna na arure gocha kurugura ni maetenga na mokwenda kwa buna mwarenge wa mate bonse bari mu amwanje tamono esa to tigeire keria tworokerera ditukebwatera oro na itutogendere gwichumuto estangoroko yo kombonde omao omurominto aindo mawazira sokoboko asensemo nkora iko ngento ndabatebi tutwara oboremu endo ndwayara matanga omaga tolemi ona inje nkoremi abana bae timbwatia mange njengo teba karibu mwenzi ya Nation misio chankorokwa omo senior assistant chief esa brocation yokorokunga giranga na inje na beyamore mwenzi aria tankoro Thomas Mugambi omuru tuboro ngoro rwa gachuba beyamona sogoika ase mwenzi na mwatikire koigwa omao nere tu akoyikomo service yomo chief kero engaki yondo mu assistant chief no njodo na bokoba agateba orosire bono ando verire engaki entambe tukamukorere endo ekoro kuritaya bandana no mura kuminga na baturite na barabongo enda bari ritaya igasa betenga ya na arosire etimu eyo nabo twayakorete okwari okuyana tukabakira mbiyemo nasega singi yabakorete sichinga kecho wekabunare siko still na wale omosemia unakonya gosie tinga ya yalia na watororo tukunya goyeta tomo de visinia andino mwaka bwo basemera sana una mwatikire goteba kurumagega nabo mwa motogiri orosagi rwansi rwaye ne family ngima. He was a very humble man. Aba wadra no mwaka gwata maskanisa tanga abale ero igo abale ero abara misi bacha andamanda goteba iga is an icon. We were grateful nando to wakere nyasaye mbiamono chinga kichionsia toa tomenyetenere ntu asoma mangana mange kurwa sare ondo tare kogecha mondo no murama agoseka omondu no yo kumuranga amenyete muna ricara igo lakini no muntu mungai anda bamugo mugo chikora mu mondo agatebinga embosa kwamanya kuberuka paka pressure ya so abano ngokure bosa ada kuna ko ense embosa
Tuweze ngaitoroje. So now manya kuna moko menya na abantu ande ons jirani manya kuna moko menya na abantu. Kina ikiale koba ekerro kiane ngaki keronkole romao. My senior. Ule kwa ngo wasemia igona etu bugambye nda kamunta gakesana. Erende nainde tindano rago chiande no roreri rore bondo kunora ndo sibwe buchari. Agon tebinga ya chiera koroki. Chieroko nabantu baito toko bamenyo kimono mwakwana segeka mwaigwana. Just a dialogue and a consultation as built ubwanchani omorocha no boerani bororo. So asayo aninda gethako ba grateful gochese familia yomoyo na bantu baroro na barobwo mbali bobe. Muna mwatebiru. Nyandiri mwarenge buna muleigo mo keo yawe yigo nande twale kuracha. Na bantu bamasikani mole kai. Biamono na ina bayiri mwezi mwachira. Asoko genda manyanga aise kwacha na bantu borayiboro botirine buya nanda abantu banchaine. Uchaita gwisana. Nabanda kete recognize. Bantu babere batatoiga egere bakwane inganemo ndegere tukole roro merobeli ndo chengane mengi. And allow us please. Karotogo soka gake merobeli ne mengi. Nande buna mwako ngirie metuga na kibono toko nyagoncho kanira chinseiga nyandiri go chimororo bete na intungo nyora tole. Asante. Asante chief. Is senior chief. Tocho ikirasi na igete kumbwango bakinete. Na sisa nchivo nero very senior. Iga matunda aneteria mayamoroje. Umanyo mintombia mono. Asante sana. Machiefs wangu ambao mko hapa. Wageni ambao mmetoka mbali na karibu kwa ajili ya ndugu yangu ambaye amelala. Familia nzima ya mzee Moyo ambaye ni babangu. Ndugu Peter Samuel mko hapa. Wayuba anebacha abatenena, we are grateful. We want to recognize you most sincerely. Never event okutwara kaiga mwana komocha igo mogoto sirasi mo konyara na intu na boto boyego kereti igo muna mwego kereti na intu ga yagero moja mwatonyora na bayiri bons mwarure chinse mo chonsi na bonda ito kubakirambya mono keronda iga na bonkwe ubuya kiagara ninka muna mwewa marieta na mongangorokwa Joshua iga mugako yuraire kendo muchivu aiga nera twakore mirimo komo tugakora mangana mange intatageti kweba goteba nga nabantu nagaturire butuko omugako yomao oyonde naro okuruku masota noyonde naro okurukwa menyanyaga igo mugako meru mbara abaga kabogo kumya bagalire moroje tubwate school mwino gage secondary school moroje tubwate nyagitari mata akonyora mangana ndataraja nakabogiri baka bange nabekinyoreke twajugo togore bitugi twagenda paka mwino nyasumi mwino twajugo aje school omaho yorari ne binge ndatebe jitundu bali nagachita bagambi ko chi ni mota mubwate mirimo tata naro seti mole moyoyo karaga nyake na korete bono nenda bunyugwete byabana bane mebwatira abo moment ebinde wono nkolera ande uro yacho ni minto igona rurale karobo koreri alsan ali nyamira no diteria ngacha bera mate igo wikaza myomito tiri ekara babe the senior njidingo ba senior njidini ward administrator am the sub county administrator nyamira north iga mangana yo muroje ngambusha igo bono na kego kana ka mo disina nje kurwana aringe no ma ominto yo moroje ni ngwana ga iga na majeso nkare osinyo minto tagara kabisa ante beli ngane elimo ekiara pasta baito no bara na nje no morisi bwe kanisa
I don't want to waste time intageta bantu turandiriwe nambe yam a transition tole ni chukura bona tole abana banyasai iko togenda dojo mutu agachivu. I want to thank you so much mwate bituo byale turubaka gesuna iko nale kuwanja gotebe gente kemonga abantu baito tigatobamo na ende nabonta ketego tebe kene ngaki na igure mano nyenkare senkare ngabantu baito barusi jikura chonzi biba nganye bachire isiko onye koro onye muntu naro morogi ikotinda abara marinde singi jumbanjete engote bamwe kura nera magenderero mwesi pimoji jeto bwatira iga inde magendera itakoreki atigare kaiga Rango Secondary. Guys, a very close proximity. Nchwango. Pia mana selivaga. Aba minto no nyatora samabe. Wairira via. Pia mana son konyore livaga. Jenya sani Hezron. Nkaire masimba. Anache taiga wango iga fane principal. Aina vonda kete koira livageli kuba kerambi amona singencho. Asama tukama kena veira. Tuaveire toko waterana. Asichinchira chons. Aina vonda kete kuba aliganinga. Na oyo minta kwanire. Mora yo kwanire. Sub-county administrator. Eskoru area. Igera sama okamaya and na veta keire oko siro wechinchira chons korwa sekera oyo moino melinga onda igas capacity vere itangani on behalf of the school ainto na watu wale koleta ngora ya ito somochi wa ojon omao twanya ole tali vaga to kavaroraka and na baya nga tiga toba manaino asenga kie gento kende Omocho koro maneno John na tomo wata ali school is in form 3 na for that reason na into ntwale komocha kovari presented and avonda getego tevanga manolia ayaveire pole bantu benka ya John pole sana ande kala aveire ogi mabaro bomboga ndrete na onali komo saberanga atwale chinguru amana abamabo kwaramba ka school asevale egere na baukore merovelia ya na ndachaira neskuru kendo kyo moelio na mogambiolia kwana tubwate merovelio ya development assess korualia. I want to be very very sincere and thank our administrators in Weathera's office here CDF. Our dining hall is in progress mboga ndrete ya ikere rental next week nekera matoko beka igonga in terms e familia yo mwaka omao ya mateosi omochi wo mwaka omoyo abairi n'abasani b'ekingonjo cyose n'abakwani bwire mbiyamore biyamono sana mugambi muna bwate abakene njero moke na no muigwerinde tinkori mangana mange engana ne ntangani no korete ngora yane ya bene ujase amate yo mwaka John asenge njogo sirili wa John ugo kina kuane muna nakina iga nindo John ka korega siyobo ubora ibwe kenyorege kia masago nekero na nchengo cha kemeroberio ko be volunteer asa mangana community health ngati ya bantu bali na nchi bangeteri bagerio dio okorera abantu bandi kenyoro ya keboba igo ngoteba pole sana na nyora libagaike ngachagari se family tugasanga igo nabonte tekoteba nga ntobaganiretia maya na nene mono liberera likurwe sinya sae na mutu arobwanjania sinu mweka abanchwa batata na bakwandi marago mu jamara mwenziga ese family yo mwako omao na family yo moyengima aya no koreta rambirange mwako na manyirenga kientambe kureka twarenge kanisaga twarwete kebirichi ano mwako renge na mwateba ubwato bororo e family ye ne family ngia egento kyo katokokora no gosabire family omone na abaetanane omone na baremi egere
karoka tokorwenseye mugende koba no mugakuria tinko bamangana matambe se siasa lakini gente kitanga ninkoirora admit mo assistant county koruro kornyamira my brother biyamono eso kokongonto musumari eso motu kera yobwate banekena abagambi ba abayiri n'abasani ne fami n'abakwane boirebya ande boirire nchasa mali tangoro Wilfred Moronge oyo ngare nseto mono nsagiranga omao ne nduyane tigare mu mrominto esinga nande bone kera kiagaso kiambwatite nando moikoka njino moiko mbwatite mbori chikura tari monto ntomete ekero moiko mbwatite omao ne nachite ngane no mwako manene ngomokwane ro bante to bichigo chia nabanda ire angorokeri bagatwekire iga ona ara bateba iga enga kijekire moroche mbure yangire chikura ngange chire egento nago sabange ni nakimoto bwatesie nande moto saberani na yemo iga na machuma siringi 500 na batoire igetoro kya kereigo ala igure ense egotoka are no mocho muya asenkoro bacheire ariati togokwa nense asetota inde tota gote tota gote se ase tota gote rinde abarandi barasoma sangerekano kinsa na chiga karapasta kuna bocha abalisi mutenene ti abalisi tenena ngo musarioti mwarore mbura mutabana na nyine ya nasai abalisi barasoma sangerekana abalisi bonse musarioti yango yamano basta bono karatu nabanya sai amwaikira sengencho yacho ni korara nabona ariko obasaba mokoroko bokoiga biyamara sengencho gocha engane ende nare koira ntwacha ne timu ya Chebirat Chebirat matago tena matakere mbura ya kukuire abantu babachaka ko gutantana lakini ana bera bete Ethiopia igo ajenge nyumotari abare mungango etere ono diga bache bari baje kuruche ono dia kono thank you diga nyire di bagang kwade ya abade ringa ki aga songa tanga remember you are a human being nyora ngaenge ndo ai no mo to se mwanya ba kyo ga letie na subu mabwaka na kare boko boka mande kara saba to ko manyari tuko semara ga bana kare duike ande ko woi kam ko woi kire mara ga na ande saba to ko manyari sembo kare obuna buo Kristo obuna buo amata amana nyasaye obuna buo bwegenwa ikine kera agera banta abange basoi goro pakano anyana abande batana goche kanisa asenge ichio ko munyoro mande kirengati biyamana asenge ichori wa basta abana ale kore chinga kieki anyano go sabana banda saba ogendere anja to sabe ndege to nyora marika machenu kuru ase pasta to sabe anja yo biyamano asenge icho moro bergo gotoleka nyuma ya Adam mugato chorera makweri ari asomo bondo edeni igo kira kagori abantu babere bakurwororo kuikachi tukoria rero akarana chodia rueto ngana intunto jetorwo ekitware basaban keringo manene oto inyori kirenga kingantumanya abantu tokorigeri yesa somo sarabe berbere menne ko akorete asenge inchujo kwerwa obakwa somo saraba asenge inchujo saukemanya abantu nado kabogori bibyao byonsi pi nado kabitinya asamanyi ngari go iterete akara tora go semeri kinga kichonsi tuamanyire nga twensi ntoso igoro
ndeto chikomenya kare na kare bono tokonyete babegenwa na pastor kagotena sing'encheri ng'ana richenu omaneno mutumia bunoro chere bia twasabira setere Yesu Kristo ngolito amen. Pastor se ogocha gaiga ono mona gukumimo ono embura kera atwe ya Nyasaye ya intuna bangotore merobiriero to endrete ne ya seita jenero ne ya Nyasaye ono ntu gosaba kwana inche ngosaba botambe kere mbura ya chiribu naiga oteba ngakeri gwancha Nyasaye gekoreke tiga gekoreke kagwanche mbura egotu amina kagotiga tokore amina nande negotwera Ezekia akarwara akabanga n'ugokwa Isayo mubani musinto bwa Amos agacha Sara akamutebya aya naromone nagoteba ebeki ange amone nyumba yawo ekiagera yaguika okwe Ezekia akaunchora obosyo bwaye okia senyasi eri agasaba omonene akabora bono omonene nagosoroire inyora buna nabeire okobwatia asokwegenwa na ase enkoro yane yonse naende buna nakorire ayara marunge asobosibwaho erio Ezekia akarira mono akarira n'obororo na ekero Isaya atarasoka kurwa seraro yagati ringana ryo monene rigacha asare rikamutere ira notebia Ezekia omorai bw'abantu bane nga inche omonene Nyasaye odaudi sokoro yaye nigongoteba iga na iguru gosaba kwao narorire amarigao rora ninkogwenie rituko rya gatatu notira ogende ate nyumba yane inche omonene abaruoti ya kabere emerongo ebere nasomeke mungekemo bakabisa tokole roro angaso yo ananya kwa yale kana tinga korandi bole ga tinu korandi tangaso yo kango kwa yale gani ukuli ba tigana no mulaso gani esenge nchoka getenga ngoje kobororo chinjera nchiro chinyinge omenyete no bonkondi obokoboke asenge nchoka getenga turi goche gokwa lakini ndete kugutangazira ngeyale gani ngokure njage nabagaka omugaka ebintu biriyo bisabisete kachiyo bibisore obisoki to bimanye eko yarango kwore tiga gokwa kokabegete ebintu binda asoka goreta bire mama remando ka goreta tutomanyeti chipate nire ngobegete esi endo geriki atege korkwe pattern ne chipini obegete chinyinge bake chindo ter kuinyura obgata kanoti pukoga na kwalifa nero re yakwende eya SMS osiegete kiraze yari ni eko rango koraki okure okonyorore na accident yo monto sinko okonye nesimi yawo no ira koze ko kurwara ko gochie koma rero buna maruira achire matere ro kende nkiyo tiga kono kwengaina eko era na abantu bakure gwikie yiga yero yambere irenko nande bono mambi buna ngotira iga nande ngotegwe ngankuru se ino naruete se ragonte binenje nakumi eko era abantu gokwe korokugoreke korororo monto kwere gani maete ngokware dibeberi lyo begete kombo gachiori ronge ono begete oro gokora gosuku chimwino nando bina era beke bina kina getara chikugambuga gakwo olyo begete kina kama yagonga bono lyo ndiri kora motinde koyo atokora tinde ko mongino oyo iga eyale gani ngororeki tigo bonkondi obonge tigo kono kuminyokia ebintu byo kuminyokia se nebike igo bore mobori kono gosukia gachiobo chokani ego rango kororeki nabaka mura bari yoga accept nayo monginori utatageti bakune chae ne ya mumuro we chae ne ya no mugako ngo kuoro monginori otiga abantu bari aberero mbacha bakabayikia nsinyo oko mukani tatora oboka sati sotora kazati sotora nyebise matoke imoni soko nanye kwa mwaterete ninki
Ego mwete yari gari ngo kuoraje mo babagere kirahini kiriga nariko kinariro amenye matuko make. Ego yarango kuore no je bikori yo bikachebo kongubo kungo kuore. Koma kanyanga abantu bande moita ine kenyoro itaino otata gitiko kwani onde. Yani ngama igato no eno ko mukwani ama kwani yoka. Todo gitiko mukwani. Oyare tinta gitiko kwana nere ngo kuore. Ande pressure na yego itabosa. Baitawe wanorangecha atuta gitiko nkwani. Tima itiyo sonongeche wono nyare kongeche. Lakini tiganga shumu kwangechire tota gitikondora. Tinta gitimo pasto isita. Tinta gitimo pasto tinta gitimo. Ono gasito otande gitebosa injoma yato na kwaniriga na randiriga ngoenda nyuro ngoliyo boli ndari. Ayebono otande gitendi gitani guhitebosa ogenda uchiari pressure guhitebosa. Utari kuyare ni ekorangu kwori gachirushye kengere ngerikyo igatari nje namini. Umuntu oliyo geche tegese no mumaete. Banyara ngabona muheta nete no mukungu kare 1970. Ona nayo mukungu no gasete. Ngo chichebira tero goroba go chipasta. Banso ago chiari so ngakiari. So tigi mali. Ona no ore okireti so tigi me amatanga akore ntaga. Naende matuko make omayegoro robe obichori go chioro obe. Na kwa no mondora iga mumete ngumaja kirko ambai. Tingo manyati lakini yeye korega iga no karega wo bankondi bono otigete abana nkaiga ose no chiete nabu wano basireti ruti kogokwa kome gotwa kimechande menge mono na bara kwa akane rutungombe mara kwa ramita abantu kuruga iga otare kora osio bwama tebuli boirani otare gocha na mbona igo sina tosaba kotororo gosebu bwama temboirani ono gocha gokwa omaye gotorenterere mechando twasinyo kidokor na yebono musachori tutakobeterere tinga nyoma bono ntu akotebeti nyoma erare gani ngokwore otare kuri bingombe bibirokane bana kambolio bendo baebereri bona ayo kirete igo goma ekonyora mangana mwoko megotorenterera ngakonyetara akana na ndi no nyomba tobugati bono ndindu kibyo gotokori erare gani ngokororiki nje nago tingi erare gani ngokwore ego ero gokware ero turi komanyereri nani njira wangurandiga ngedenku ona kinege tekegani nabatebi ngiabeta seita igona boguku bona yari gani ego ero tumeti chinso gukwa onya nabantu mutaigwana ini kara kwana na barabu nayo nye kwairwe ga sirende nayo to konye kor ese gotenga kore mere mombo kariki mboire muntu tasomeke mungo ga iganga ekebungo yaje ekwaya nere yatera ikwa nere yatera aga iganga kirio koboko kwa gusangi wokora gekora naingi to kora rende bibe eko ere bibe biro binto wokuinyora ebingo biri turasoma go chinse omo otari mobati omo gambiori ga ikorera asinya saiga ngomatenga ayo monene kwarore buna na atarire no rugendo ruje asure gaki kwarwa chunga be naye kwara akora binto binde bija bikogera twarira asa nyasinya sai ona bande mbarororo nande no ikaransta yani oiru bichkum nako na tarako bando bakira anki bago kire bakumetinga etari ko mwaka nakwa asenge njo to chande tekira ako kubugata akorenge inga gesundiki ariko bamutuomerani asenge njo re mechando ase kinyoro tema naye go korege nteki yekemo tore inyorere nga no muye kware tema korege nteki tore inyorere nga no muye kware erinde nari to korarera hake tiga ko banko ndioka anyway nabata etindi ko korandi kaita na naji abere ngai kwanya roche ese gendo ngeri ngi ari gani go kororiki onya tori ku yare gani ko gane tinga chen korandi bakango onchore tero nari ngo je ko onchore onya tori ku yu tenda obugima bwawo ngarora baiseke bande abaiseke banongo baragosabangina no hata gware tenka ata gware ta asare tukorbuaje ata gware tenka iga eta yonsi chombe chionsi keregendo nero korete iga akorete iga aba muramba ari kubugi bakaba muramba ari kubugi nka nana abana baba muraba iga bachukuro bari gutacha mwangina koro bona akorete iga kungware
ngina tigakwe buna mongina ali maika bando gatenga kwanza ekebusi ya kwanza gendo che kuwachira kuruguo bwaye yakoretegi akaenda kuchia nganga chira kuruoro naende buna matanga ya reiga ekebusi baisike mari koregi ayari gani tiga mangana amange obotogwaro no kwabusa yari gani kama kuruoro kwanyora montonare masacho manene nare gaiga omete papa na emote tori gokunubuaye bali matanya gwata bandombe bange to gwatira bamura tagwata pi kwanza tiankwa na tamba se na roji tariga abaka kambare ko chirugura ari masaba ngesa gura ari tato tatere bamura ekera kuro ga ete ba kara machias kenya iga kwa ningu bwaeri ayari ga ningu por obe nindo chenga mngabo ire nembe onko gusere ona tiganda ngeri family to nyesabe ma etiero ngoli ando yego tuera no rio bwato motomo kongo gwe kotari kwi eri tuere family community abana na abachukuru bomo kaibachi abana na abachukuru bomo na abachukuru lyo nyabaroro na nyabatoki